Вара эсир чӑваш чӗлхине мӗнле хӑш вӑхӑтра ӑҫта вӗреннӗ? Тӳрсинче кӗнеке урлӑ эпир университетре ӗҫлетпӗр тӳрсинче. Университетра. Эпир хӑш Хӑш университет? Эдирне, Эдирне хулинче Тракия университечӗ. Синан Измир хулинче тӗл пулакан Катип Челеби Измир. А эсир? Эдирне. Как Едерне? Да, да. Едерне, да. Да. Эдирне. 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 Пирвеге. Эп шӳтлесе калап, эп Едирне чӑваш. Телевизора мала мӗнле чӑвашла хитре лайӑх калаҫатӑр. А миҫем ҫулта вӗреннӗ Шупашкарта? Чӑвашла эпӗ 2007 тата 2008 ҫулта. Гимназия? Ҫук, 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 ҫук. Эпӗ кунта мен ҫӳресе университетра пурӑнса вӗрентӗм. Кӗнеке пирӗн диссертаци, доктор диссертацийӗ чӑваш чӗлхи ҫинче. Эп чӑваш чӗлхи морфологине ҫырнӑ. Эсӗ хӳтӗленӗ, хӳтӗленӗ? Хӳтӗленӗ, хӳтӗленӗ. Эсӗ доктор филолог? Пирӗн пек тӑрӑхла, şey, урӑхла япала. Пирӗн сирӗн кунта кандидат теҫҫӗ, пирӗн кунта доктор теҫҫӗ. Ун пек япаласем. Университетра вӗрентетӗп турк чӗлхи уйрӑмӗнче. Түрк чӗлхисем. Тӗрлӗ, тӗрлӗ чӗлхесене. Түрк чӗлхисем. Чӑваш чӗлхи не пире мӗншӗн вӗренме лекни, мӗншӗн чӑваш чӗлхи авалхи чӗлхе. Ӑна пӳресен чӑваш тӗрӗк чӗлхисен, турккӑ чӗлхисен тата ытти тӗрӗк чӗлхисен мене сӑмахсене ӑнланма йывӑр. Унӑн историне, истори, историлле ҫулне ҫутатма чӑваш чӗлхи кирлӗ. Америкӑра тата чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, унта кӗнекесем чӑваш мамми тесе Индиана университетӗнче эп пулнӑ унта. Чӑваш чӗлхи нимӗҫ Германире, Венгрире, чӑваш чӗлхи Польшӑре ун пекех ҫынсем интересленеҫҫӗ чӑваш чӗлхи ҫинчен. Мӗншӗн чӑваш чӗлхи авалхи, чи авалхи тӗрӗк чӗлхисем хушшинче чи авалхи. Атту эпир Шупашкарта пуҫлӑх пулмастӑр, килех мар та чӑвашла, тӗрӗссипе каласан. Чӑваш чӗлхи пӗлсессӗн пирӗн наука тата ӑслӑлӑх тата малалла пырать.